El mundo te ha vendido una mentira. Una mentira servida en un vaso, adornada con hielo, envuelta en risas, luces y música. Te han hecho creer que beber es libertad, que el alcohol es parte de la vida, que sin él no hay celebración, no hay escape, no hay alegría. Pero la verdad es mucho más oscura. Y mientras tú brindas, hay alguien que se ríe en silencio, porque estás cayendo exactamente donde ellos querían que cayeras. El alcohol no es una bebida, es una trampa tan elegante, tan aceptada, tan normalizada, que muy pocos se atreven a cuestionarla. Porque el verdadero veneno no es el que destruye tu cuerpo, sino el que destruye tu mente mientras sonríes. Y aquí está la ironía maquiavélica. Te crees libre cuando bebes, pero en realidad te estás entregando. Estás entregando tu control, tu juicio, tu poder. Y en el juego del poder, el único que Maquiavelo decía que realmente importa, quien pierde el control, pierde el trono. El enemigo no siempre llega con una espada, a veces llega con un brindis. El alcohol ha sido el arma más silenciosa de la historia. No necesitas guerras para someter a una población. Basta con mantenerla entretenida, anestesiada, desconectada de su propósito. Y el alcohol hace eso con precisión quirúrgica. Maquiavelo lo habría entendido perfectamente. Porque él sabía que el control mental es más poderoso que cualquier ejército. Y cuando un hombre bebe, no solo se embriaga. Renuncia, voluntariamente, a su poder de decisión. Renuncia a su disciplina, a su autocontrol, a su capacidad de observar, pensar y actuar con estrategia. ¿Te das cuenta? Eso es exactamente lo que el sistema quiere. Un hombre fuerte, sobrio, consciente. Es peligroso. Un hombre dormido, borracho, sin propósito, es manejable. Y mientras el borracho cree que se libera de sus problemas, el mundo lo ata un poco más. Cada trago es una cadena más. Cada noche de diversión es un día menos de claridad. Cada resaca, una mente más débil. Piensa en esto. Nadie se vuelve alcohólico el primer día. Todo empieza con una sonrisa, con amigos, con un solo uno. Pero en esa aparente inocencia ya se esconde la trampa. Porque el alcohol no necesita matarte rápido. Solo necesita hacerte menos tú. El alcohol no roba tu vida. La diluye. Poco a poco, sin ruido, sin drama. Te roba tu enfoque, tu fuego, tu energía vital. Hasta que un día despiertas, y ya no sabes quién eres, ni qué querías lograr. Y el peor tipo de esclavitud es aquella que eliges tú mismo. ¿Te has preguntado por qué el sistema nunca prohíbe lo que más destruye la mente? Prohíben armas, drogas, ideas. Pero nunca prohíben el alcohol. ¿Por qué? Porque es útil. Porque el alcohol mantiene a las masas controladas, sumisas, distraídas. Mira cualquier fiesta, cualquier ciudad un viernes por la noche. Millones de personas bebiendo, riendo, olvidando. ¿Olvidando qué? Su propósito, su dolor, su hambre de grandeza. Y mientras ellos olvidan, los pocos que permanecen sobrios trabajan, piensan, construyen, dominan. Esa es la ley de Maquiavelo. Mientras el pueblo duerme, el príncipe conquista. El alcohol actúa como un interruptor psicológico. Te desconecta de la realidad, te hace sentir libre, te da la ilusión de poder. Pero es solo eso, una ilusión. Porque lo que realmente ocurre dentro de tu cerebro es lo opuesto a la libertad. Tu córtex prefrontal, la parte encargada de la razón, la estrategia, el juicio, se apaga. Y la parte más primitiva de tu cerebro toma el control. Esa parte que busca placer inmediato, sin pensar en las consecuencias. ¿Y qué pasa cuando gobierna la parte más primitiva de ti? Pierdes el control. Te conviertes en un ser predecible, manipulable, fácil de guiar, fácil de usar. Y el mundo está lleno de personas así. Adultos con cuerpos de hombres pero con la mente anestesiada. El verdadero veneno no está en el vaso, sino en la sensación de poder que te da. Porque el alcohol es un mentiroso. Te hace sentir fuerte, cuando en realidad te debilita. Te hace sentir valiente cuando en realidad estás perdiendo el miedo a lo que deberías respetar, tu propio límite. Te hace sentir más social, pero solo porque apaga la parte de tu mente que te hace pensar antes de hablar. Y cuando despiertas, todo lo que dijiste, todo lo que hiciste, se convierte en vergüenza. Maquiavelo decía que quien no controla sus impulsos no merece gobernar ni su propia sombra. Y eso es exactamente lo que el alcohol destruye, tu capacidad de gobernarte. Porque el hombre que no puede controlarse no puede controlar nada más. El sistema te quiere borracho, no te lo dicen. Pero el alcohol es parte de un mecanismo de control social. En la política, en la publicidad, en la cultura, todo está diseñado
para que asocies el alcohol con felicidad. Te muestran modelos, fiestas, éxito, amor, la ansiedad del día siguiente, la culpa, el cansancio, la falta de disciplina. Mientras bebes, ellos venden. Mientras ríes, ellos te observan. Y mientras olvidas, ellos planifican. ¿Qué tipo de sistema promueve algo que destruye el cerebro humano? Uno que no necesita ciudadanos fuertes. Uno que necesita consumidores obedientes. Porque el alcohol debilita exactamente las tres cosas que hacen libre a un hombre: la mente, la voluntad y la visión. Y un hombre sin visión es un hombre que fácilmente puede ser controlado. Imagina a Maquiavelo mirando nuestro mundo moderno. Vería un ejército de personas autodestruyéndose sin necesidad de guerra. Un pueblo feliz de ser esclavo mientras crea que tiene elección. Él lo llamaría genial. Un control sin fuerza, una sumisión voluntaria. Y ahí está lo más maquiavélico de todo. Te hacen amar tus propias cadenas. El marketing lo hace arte. Las marcas te venden diversión, identidad, rebeldía. Pero lo que realmente compran de ti es tu atención, tu tiempo y tu energía. Y una vez que tu energía está comprometida con el placer instantáneo, ya no eres una amenaza. El placer sin propósito siempre termina en dolor. El alcohol promete placer, pero te roba significado. Y el ser humano no puede vivir sin significado. Por eso el bebedor busca constantemente otra copa, otra noche, otra excusa, porque el vacío interior nunca se llena con líquido, solo con propósito. Maquiavelo entendía que el poder comienza en la mente. El dominio sobre otros empieza por el dominio sobre uno mismo, y el alcohol destruye precisamente eso, tu imperio interno. No es coincidencia que las grandes mentes de la historia, los verdaderos estrategas, los creadores, los conquistadores, entendieran el valor de la sobriedad, porque el hombre sobrio ve el mundo con claridad. Ve los hilos detrás del teatro, las intenciones detrás de las sonrisas. Y cuando ves la verdad, ya no puedes ser controlado. Pero el bebedor vive en la niebla, y en la niebla, cualquiera puede guiarte, incluso hacia tu propia ruina. Cada trago te aleja un poco más de la vida que podrías tener. ¿Alguna vez has notado cómo después de una noche de alcohol, los sueños parecen más lejanos? Tu motivación desaparece, tu energía baja, tus pensamientos se vuelven pesados. No es casualidad. El alcohol roba tu dopamina, tu combustible de ambición, y la reemplaza con una falsa euforia. Te da el placer sin el progreso, y el cerebro, confundido, empieza a creer que no necesita cambiar. Por eso el alcohólico no evoluciona. Permanece girando en el mismo ciclo: placer, culpa, vacío, repetición. Y eso, desde la perspectiva maquiavélica, es el control perfecto. Porque no hay que encadenar a un hombre que se encadena a sí mismo. Dicen que el alcohol une a las personas, pero la verdad es que separa al hombre de sí mismo. Porque mientras tu cuerpo está en la fiesta, tu mente ya está lejos, perdida en una niebla donde tus pensamientos dejan de tener dirección, donde tu alma empieza a adormecerse. Y eso, aunque pocos lo noten, es el principio de la desconexión. Una desconexión profunda que va más allá del cuerpo. Es una fractura entre lo que eres y lo que podrías ser. No hay peor forma de esclavitud que aquella que disfrutas. El alcohol no te encadena a la fuerza. Te seduce. Te hace creer que lo eliges. Y cuando crees que eliges tu propia destrucción, ya no hay forma de liberarte, porque piensas que estás en control. Maquiavelo lo habría llamado ilusión de libertad. Un truco perfecto para dominar sin resistencia. Porque el hombre, que se cree libre, no se rebela. Y el alcohólico, incluso cuando se está destruyendo, dirá con orgullo: bebo porque quiero. Pero no quiere. Su mente ya fue reprogramada. El mecanismo oculto, el alcohol, actúa como un virus mental. Su objetivo no es matarte, sino instalarse en tu sistema de decisiones. Primero cambia tu percepción de placer, después tu percepción del tiempo, y finalmente tu relación contigo mismo. ¿Te has preguntado por qué después de beber, el remordimiento es tan silencioso pero tan pesado? Porque tu mente sabe que algo en ti se apagó, aunque no sepas explicarlo. Esa voz interna, la que te empuja a crecer, a avanzar, a ser disciplinado, empieza a debilitarse, y cada trago la hace más débil, hasta que un día desaparece. Ahí es cuando el alcohol gana. El mejor siervo es aquel que cree que el amo no existe. Eso es el alcohol. El amo invisible. No necesitas látigo cuando el placer es suficiente. No necesitas cadenas cuando la mente está anestesiada. Y el sistema lo sabe. Piensa en esto. Las industrias que más dinero mueven son las que venden dopamina instantánea. Comida, pornografía, redes sociales y alcohol. Todo lo que te da placer rápido,
sin esfuerzo. Todo lo que te aleja del trabajo, de la reflexión, de la construcción de algo real. Porque un ser humano disciplinado no gasta, invierte. Un ser humano adicto no crea, consume. Y cuanto más consumes, menos control tienes sobre tu vida. Y cuanto menos control tienes, más fácil es manipularte. El sistema no necesita destruirte, solo necesita distraerte lo suficiente. El hombre moderno no necesita una prisión. Tiene una botella. El alcohol se ha convertido en el símbolo del escape. Bebes para olvidar, dicen. ¿Pero olvidar qué? ¿Tu dolor? ¿Tu pasado? ¿Tu vacío? Lo que olvidas realmente es tu potencial. Olvidas tu propósito, tu poder, tu centro. Y eso es precisamente lo que el mundo quiere que olvides. Porque un hombre que recuerda quién es, no puede ser dominado. La psicología moderna lo llama disonancia cognitiva, cuando tus acciones contradicen tus valores. Sabes que el alcohol te hace daño, pero lo sigues haciendo, y cada vez que lo haces, pierdes respeto por ti mismo. Tu subconsciente empieza a registrarlo. Si no puedo cumplir una promesa tan simple, ¿qué otra cosa no puedo hacer? Y así, lentamente, tu autoestima se erosiona. El resultado es devastador. Tu mente deja de confiar en ti. Y cuando dejas de confiar en ti mismo, cualquier voz externa puede tomar el mando. Te conviertes en un barco sin timón, un alma sin dirección, un cuerpo que existe, pero que ya no lidera su propia vida. Maquiavelo lo habría entendido con claridad. ¿Quién domina la voluntad del hombre? Domina su destino. Y el alcohol domina la voluntad de millones. Todos los días cada copa es una negociación entre tu mente y tu debilidad. Y casi siempre, gana la debilidad. Porque el alcohol te da lo que deseas, pero te quita lo que necesitas. Te da euforia, pero te quita enfoque. Te da olvido, pero te quita visión. Te da compañía, pero te quita autenticidad. Y lo más trágico, te hace creer que lo necesitas para ser tú mismo. ¿Cuántas veces has escuchado a alguien decir, yo sin alcohol no soy el mismo? Exactamente. Ese es el punto. Porque el alcohol crea una segunda versión de ti. La versión débil, emocional, predecible. Esa que se ríe cuando no hay nada que reír, que habla cuando debería callar, que se confiesa con extraños porque ya no puede enfrentarse a su propia verdad. Esa es la versión de ti que el sistema prefiere. Porque la versión sobria, la versión fuerte, esa puede cambiar el mundo. Maquiavelo no hablaba solo de política, sino de psicología humana. Sabía que la guerra más importante no se libra en el campo de batalla, sino dentro de la mente. Y en esa guerra el alcohol es el enemigo disfrazado de amigo. Piensa en cómo actúa un verdadero estratega. Observa, planifica, controla sus impulsos, actúa con precisión. Ahora piensa en cómo actúa un borracho. Impulsivo, emocional, sin cálculo. ¿Quién crees que gana esa batalla? La historia pertenece a los sobrios, a los que se levantan temprano, a los que piensan claro, a los que no buscan escape sino propósito. Mientras los demás duermen bajo los efectos de la diversión, ellos construyen imperios. Maquiavelo lo habría dicho sin piedad. El placer es la distracción de los mediocres. El sacrificio es la herramienta de los poderosos. El alcohol no solo te roba tus noches, te roba tus mañanas porque la resaca no termina al despertar. La resaca verdadera es mental, es ese cansancio invisible, esa falta de ambición, ese desgano que no sabes explicar. Tu cerebro, agotado, ya no produce claridad. Ya no siente hambre de éxito, solo quiere descansar y volver a repetir el ciclo. Así se destruye la grandeza. No con grandes fracasos, sino con pequeñas renuncias diarias. Un trago aquí, una excusa allá, un solo por hoy. Y cuando te das cuenta, ya han pasado años. Años perdidos en una neblina de placeres instantáneos. El rostro del autoengaño, el alcohol te promete ser tú mismo, pero lo que hace es alejarte de ti. Promete conexión, pero lo que crea es dependencia. Promete libertad, pero lo que entrega es control externo. Y lo peor, lo hace con tu consentimiento. Porque tú lo compras, tú lo celebras, tú lo compartes. Y así, sin darte cuenta, participas activamente en tu propia manipulación. Maquiavelo diría que no hay mejor estrategia que hacer que el enemigo trabaje para ti. Y eso es lo que el sistema ha logrado con el alcohol. Te vende el veneno, y tú lo defiendes. Te destruye, y tú lo celebras. Te roba la mente, y tú lo llamas diversión. Cada trago es un voto contra tu propio futuro. El hombre sobrio crea. El hombre ebrio olvida. Y la historia siempre la escriben los que recuerdan. Los que resisten el placer inmediato. Los que pueden estar en silencio consigo mismos sin necesitar escape. Porque ahí, en el silencio, es donde nacen las ideas, los
imperios, las revoluciones. El alcohol te aleja del silencio, y al alejarte del silencio, te aleja de la verdad. Lo que el mundo llama diversión, es en realidad una guerra espiritual. Una guerra entre tu conciencia y tu debilidad. Entre tu propósito y tu deseo de olvido. Y el alcohol siempre se alía con tu lado más frágil. Porque mientras crees que estás ganando confianza, en realidad, estás perdiendo coherencia. Y cuando la coherencia se quiebra, tu identidad se desmorona. Por eso muchos beben para ser sociales, pero acaban sintiéndose más solos. Porque el alcohol no une. Solo conecta cuerpos, no almas. Y cuando la máscara se cae, queda el vacío. Un vacío que ningún trago puede llenar. No bebes para sentirte bien, bebes porque no soportas sentirte mal. Y ese es el núcleo psicológico de la adicción. El intento desesperado de escapar de uno mismo. Pero cuanto más intentas escapar, más te hundes. Porque el dolor que niegas no desaparece. Solo se disfraza. Y vuelve más fuerte. Maquiavelo diría que quien no enfrenta su propio caos, será gobernado por él. Y eso es lo que el alcohol hace. Convierte tu caos en rutina. Y tu sufrimiento en normalidad. El primer paso hacia la libertad es ver el veneno como lo que es. No como una bebida, no como un ritual, no como diversión, sino como un mecanismo diseñado para mantenerte débil. Cuando te das cuenta de eso, algo, dentro de ti cambia. Tu mirada se endurece. Tu mente se aclara. Tu voluntad vuelve a encenderse. Porque entiendes que la verdadera rebelión no está en hacer lo que todos hacen, sino en resistir lo que todos celebran. Y esa resistencia, esa sobriedad consciente, es el primer acto de poder real. Dicen que todos los hombres buscan el poder, pero pocos entienden que el poder más grande no está en dominar a otros, sino en dominarse a sí mismo. Porque cuando controlas tu mente, controlas tu mundo. Y eso es precisamente lo que el alcohol te roba, el mando sobre tu propio reino interior. Maquiavelo habría dicho: el hombre que gobierna su voluntad, gobierna su destino. Pero el que bebe sin control, abdica de su trono. Renuncia a su imperio mental. Se convierte en súbdito de su propia debilidad. El alcohol no destruye reinos, destruye reyes. Cada trago es una pequeña rendición. Un abandono silencioso de tu propósito, de tu claridad, de tu poder personal. Y lo más trágico es que el enemigo no te arrebata el control. Tú se lo entregas con gusto. Así funciona el dominio psicológico perfecto. Haces que el esclavo pida sus propias cadenas. Haces que el débil crea que su debilidad es libertad. Y haces que el fuerte dude de su sobriedad, como si fuera una rareza. ¿Te das cuenta del nivel de manipulación? El mundo ha llegado al punto donde ser disciplinado se considera aburrido, y ser autodestructivo se celebra como autenticidad. Todo está invertido. Y el alcohol es el símbolo de esa inversión moral. El sistema no te quita el poder, te convence de que no lo necesitas. Cada vez que eliges la distracción sobre la disciplina, pierdes poder. Y el alcohol es la distracción más elegante jamás inventada. Te hace sentir vivo mientras te vacía. Te hace sentir libre mientras te ata. Te hace sentir fuerte mientras te desmoronas. Y cuando finalmente despiertas, el daño no está solo en tu cuerpo sino en tu mente, en tu voluntad, en tu espíritu. Porque el cuerpo se recupera, pero la mente, una vez rota, tarda años en reconstruirse. Piensa en cómo el alcohol transforma a las personas. Los hombres sabios se vuelven impulsivos. Los tímidos, arrogantes. Los tranquilos, violentos. Los seguros, inseguros al día siguiente. Eso es lo que hace el veneno. Te convierte en alguien que no eres. Y cada vez que te alejas de tu verdadera esencia, te debilitas. Porque el poder nace de la coherencia interna. De ser uno mismo incluso cuando nadie te mira. Pero cuando bebes, pierdes esa coherencia. Te vuelves impredecible, inestable, emocional. Y ningún líder, ningún estratega, ningún hombre de poder puede permitirse eso. El verdadero poder no necesita anestesia. El alcohol es la anestesia de los débiles. Los que no soportan el peso de sus pensamientos. Los que no saben enfrentarse a su propio reflejo. Porque mirar hacia adentro duele. Pero también libera. Y el alcohol ofrece el camino opuesto. Adormece el dolor pero lo eterniza. Maquiavelo entendería que la sobriedad no es moralismo, es estrategia. Un hombre sobrio piensa 3 movimientos adelante. Un hombre borracho ni siquiera puede mantenerse de pie. El primero conquista imperios, el segundo apenas conquista su cama. El poder empieza donde termina la adicción. La sobriedad no es una meta moral, es un acto de rebelión. Rebelión contra la manipulación,
contra la debilidad, contra el condicionamiento social. Rebelión contra la idea de que necesitas algo externo para sentirte bien. Cuando eliges estar sobrio, eliges el control. Y cuando eliges el control, eliges el poder. Ese es el secreto que Maquiavelo entendió hace siglos. El hombre que se gobierna a sí mismo es invencible. Así que la próxima vez que veas una copa, recuerda lo que representa. No es solo líquido, es una decisión, una rendición o una declaración. Puedes beber para olvidar, o mantenerte sobrio para conquistar. Pero no puedes hacer ambas cosas. Porque la historia la escriben los que piensan claro, y tú decides si quieres ser parte del banquete o del imperio. El alcohol hace que los hombres vivan como esclavos felices. La sobriedad los convierte en reyes conscientes. Y en un mundo donde todos huyen de sí mismos, el mayor acto de poder es mirar dentro de ti, sin miedo, y seguir despierto.